fait bien des voyages, allure de naufrage, traverser bien des mers, la totale mer, t'es gueulé les boyaux sur le bord d'un cordeau. On fait moins le fier quand on a le mal de mer. Moi qui me voyais, voyageur élégant, à l'Est, ouais, j'avais du bon plein les dents. Mais le style aventurier, désolé, je l'avais pas. Je pouvais des pieds et j'avais les cheveux gras sur une plage tropicale, belle comme une carte postale. Allons dans le cocotier, voir le soleil se coucher. Paysage idyllique, si on oublie les moustiques, elle est bien fond de famille, déchets échoués. Dans les hôtels mythos, je me suis fait des amis, des cafards affectueux, des punaises, des souris. De boutons, je comptais les araignées que j'avais au plafond, bien accrochées. J'ai même vendu mon âme pour les bras d'une femme, un peu trop joyeuse pour être vraiment sérieuse. Une fille de mauvaise vie, une de bonne compagnie, qui m'a vidé ma monnaie pendant que je dormais. Avec mon cœur d'artichaut à la place du cerveau, je suis tombé sacré. Des femmes et des lits, je reviendrai au pays pour me retrouver, mes ressources et rassasier. Mais dans le fond de mon lit, mon Dieu, comme je m'ennuie, je prendrai ce confort, ces choses qui ne servent à rien, pour revenir le port et repartir demain. Retrouver un instant la douceur des alizés, le plus enivrant de la liberté. Je reprendrai ce confort, ce qui ne sert à rien. Si le soir accroché à mon réverbère, tout de contrôle, je suis perdu. Mais j'entends où es-tu, un vaisseau spatial dans ma tête, mais même plus d'étoiles sous mes yeux. C'est tout loin ma vie, c'est dommage. Je m'invente des amis, de surprises parties, des jeunes filles en âge. Alors, ça va bien? Je n'en fais qu'à ma tête, comme la petite blanchette.